Tutu chun thu kimu dungjuiyin, Litan lang hi boi nasatah in le akilom in na. Aboi dan hi Tangkhul ho hin, eimi ho hi, meithal a kap mu hin hinla athi amang vang chu um sam poi. Police station a hin tun kiboi lah lah uvin police station bep sei lou. Sei dan del thei thei nong hing del uvin ati nalai ahi uvin na um dan hi. Aboi dan hi ipi jeh a hung boi pan ham ti vang chu amaho nong asei chen poi hinla. Jan hi dung chun Litan Bazar sunga Tangkhul pasal khat hi, jukham savah khat hi umin ama hin anop nop hi asei hi in na, chi asei hi, ala melhet lou ho hin avoh u hi, melhet lou voh ho chu, eiho eingoh dan uva chu, chi jeh a amaho hin lunghang thangtom man a hi tabang a hi hin bol diu hong ti, ginchat um in ajeh chu, tabang thu umdan chu khel khel ji um chu hilou mai thei in hinla, umdan chu, jan hi dunga Litan a jukham khat avoh pau, na, avoh pau, eimite avoh pau vang hi pon, eimite, chi jeh a eimite eingoh vang hi mai thei in tin, chi jeh a hi boina nasatah, boina sangtah suhdan in asei uvin. Tuhin ipi dinmun a um u ham, ipi ti ti ham ti chu, tuhin akihe chen nai pon hin ong la, update thei um ti lang khan update tho tho ding ahi in. Ajeh chu tulai hi vele chu mun tin hi boi gam hi tan, Kuki chate chenna jouse boi gam hi tan, Lamka bep hi pon, Kangpokpi bep hi pon, chuban le Burma bep hi pon, chuban le Litan bep hi pon. Mun tin jouse hi boi gam hi tan, eiho chenna jouse hi na. Chuhoi gel tu chena le vang chu, thil khat khat vang hi, gal lentah khat hi hung suh mai thei in, mua ga sei hin na, suh inte ahilou le, suh mong mong inte tina vang kasei hi pon mua, tua Litan lang boina hi, mipi hi kikhom sau sau hi uvin, itabang dinmun hung ding ding ham kihelou hin hinla. A video ho chu ka thusei chai teng nong khan koi tho tho ding hin tin hijeh chun, langa, kom nai vela, eimi um sese ben kidel khom sau sau u tiuvin, pang khom sau sau u tiuvin ajeh chu mi alhom a le mi sinmo akin hijeh chun, pankhom hatna hi ati bang ahi jeh chun atam thei pen in del lut u tiuvin, atam thei pen kisukhom go u tiuvin. Lang, Churachandpur lang, Lamka lang ho vang chu, kidel thei dih lou hinla. Akom vel anai ho, vel vel a ho, hoitah in pangkhom u tiuvin ajeh chu. Tua chi sanga thu hung khoh jo mai thei, thu hi hung boi cheh cheh mai thei nalai hin, kisei thei lou hi in. Kiven na, tua koma chu hoi tua, amahon kiven ngai un hijeh chun, umna cheh cheh un, chingthei tah un um u tiuvin, kiven tah un um u tiuvin, ti chu kahin sei nom hin tin, ipi la update tu, tua khan thu phon sing che a vang hi, tabang hi update bou hi um nalai hi in, update um kit le, ijou lang ahilou le, jing lang le khan update tho tho ding ahi in na. Hijeh chun, eimite hi, tuchung hi hoitah, ikigel tu ngai tan, hoitah, ikingaito mo mo ngai hi tan na, hijeh a hi, Pathen in jong, ikigel doh na diu ahilou le, ikingailut joh na ding uva thil jong hi hung lhung lhung jong hin tin ipi le, lunglhadai dih lou pangkhom u tiuvin, langa um ho lungneo na nei pou tiuvin, umna cheh in hoitah in umkhom u tiuvin, pangkhom cheh ding, pangkhom dil dil um u te ti chu, kahin sei nom hin tin ipi la video ho ana veu tiuvin aboinau, neocha video clip neocha cha kahin koi ding chu ana ve ding, temna kahin nei ahi ipi le, tuni video ga bol doh thei chu hin tin, update um ti le kahin update tho tho ding hi le, tu, ipi le, tunia ding hi chan hi chai ta ding katin, bula pat a top chan a ve jouse chunga kipa thu avel vel in kahin sei in chuban le ka channel ho hi, tuni chan in nei ngailut nau nei support na jal in kei jong, subscriber hi lang hi views lang hong, nangho jal a ka mu mu jing na hi chun tu maban jong le nin support jing peh ding nin kiti me hi pi le tunia video ga bol doh thei chu chan chin ana damsel tauvin o. Koi ni le, koi ni ong ka bel du hi. Khojir khovei in. Tuni Litan Sarei Khongsi kibung te nang bu thu na. Video clip e. Police gate na, police gate ma meithal a lha ve he. Thalai ka mu va. Pathen lungset jal a ka hing doh ka ve. Khojir khovei in. Khojir khovei in. Adal thei thei nin dal ve na. Litan sung boina hi. Litan sung boina hi. Hiche hi. Sikibung te hung kona Litan sung boina hi. Nahet diu va pha chu. Litan Sareikhong aboi ji. Khojet khovei. Khojet khovei phaten hung uvin e. Ahung thei chan.